Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bila kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan karunia-Nya kepada kita dan kebaikannya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kembali kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini untuk menunaikan beberapa suruhan agama kita. Mudah-mudahan niat kita dan apa yang kita lakukan saat ini mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadikannya sebagai salah satu sebab keridhaannya kepada kita dunia akhirat. Salawat dan salam adalah kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga beliau dan sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga yaumil qiyamah. Nah, ini alat Arab Melayu. Banyak khusus kita belajar ini Arab Melayu aja, kalau Arab nang bejanggut. Nah, ini bahari ini tahun sekitar 91 kalau lu belajar di ini. Ada cap Tuan Guru nah. Nah, Tuan Guru Haji Muhammad Arsyad Bahari. Nah, kita habiskah? Kita buka dulu kulitnya, kita baca kulitnya. Nah, itu judulnya Mabadi atau Mubadi. Mubadi ilmu tasawuf. Judul kitabnya. Mubadi ilmu tasawuf. Mubadi itu artinya pengarangnya nih, pemula ilmu tasawuf bagi orang-orang yang hendak belajar mulai tasawuf. Pemula artinya nih ilmu paling dasar nih ini. Bila hendak masuk ke tasawuf, ngini dulu diurus. Jadi jangan tasawuf aja. Datang di mana ininya, jalurnya, ilmunya, bajajaknya di mana. Ini gerunuman aja, gerunuman berkatalah malapan kisah tasawuf. Tapi jajakannya di mana? Dasar ilmunya kadada. Lalu mahayabang. Oh mahayabang. Mahayabang ada karuan. Kadada karuan bentuknya. Berikutnya di bawahnya disusun. Disusun bacanya tak? Mubadi ilmu tasawuf. Disusun. Disusun tak? Oleh. Kan bahasa kita Pak. Disusun oleh. Yalah. Pada nih. Nah, disusun oleh siapa toh? Muhammad Sarni. Ngaran sidin ulama nang nyusun nih. Ben Al-Haji Jamani, Ben Al-Haji Muhammad Siddiq Al-Alabi, orang Alabio, Tolbio lah. Sana lu sungai sana. Ya, muntai. Orang Halabio, narancak maharamakan hintal itik. Ini di Halabio tuh diharamakan orang hintal itik. Jadi satu-satunya di dunia ini nama makan hintal itik orang Halabio. Nah, cetakan pertama itu cetakan berapa tuh? Pertama kah? Tahun berapa tuh? 1393 Hijriah. Ya lah. Atau tahun 1973. Nah, dana lahir dana.
tahun 73 ya. Nah, kita masuk aja ke dalam langsung. Ada yang tahun 73 lahir lah. Pian tahun berapa lahir? Pian lah. Nah, seumuran pian nih kita. Seumur. Yang program 73 gratis. Nah, kita masuklah ambil barakat. Nah, kalau Arabnya sini bano, ini bebaris Arabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarona bitta'ati. Apa artinya, Bo? Segala puji milik Allah yang Allah itu amarna, menyuruh kita. Bitta'ati, dengan berbuat ketaatan. Wa nahana 'anis sayyiati, nang malarang kita menggawi hal-hal nang kada baik. Nih, itu bahasa kitanya. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi ujar sidin ada Tuhan nang layak disembah kecuali Allah wahdah, yang Allah itu maha esa. La syarikalah, kada ada sekutu baginya Allah itu. Ghafirudz dzunubi wal khati'at, dan Allah itulah yang mengampuni dzunub, dosa, wal khati'ah, dan penyelewengan-penyelewengan baik zahir maupun batin. Allah lah yang mengampuni. Wa asyhadu anna sayyidana, dan aku bersaksi bahwa sayyidana, penghulu kita, wa maulana, dan tuan kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad abduhu, apa abduhu, hambanya, wa rasuluh, asuruhnya, hadil ummati, yang beliau itu hadil ummati, artinya yang memberikan petunjuk, ila a'lal maqamat, sampai kepada stasiun-stasiun, level-level, kualitas-kualitas pribadi-pribadi yang terus meningkat. Ditingkatkan terus kualitas kepribadian kita oleh Nabi Muhammad SAW. Allah salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Ya Allah, sampaikanlah kesejahteraan, keselamatan, dan keberkahan kepada Nabi Muhammad SAW, wa ala alihi, dan kepada keluarga beliau, wa sahbihi, dan sahabat-sahabat beliau, alladzi jahadu, yang mereka ini jahadu, sangat bersungguh-sungguh fi sabilillah, di dalam menetapi jalannya Allah Subhanahu wa taala, fanalu a'la darajat, sampai mereka itu mendapatkan ketinggian daripada derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu artinya bahasa Arab. Amma ba'du, kemudian daripada itu. Daripada nang tadi itu nah, daripada bismillah, daripada alhamdulillah, daripada syahadat, daripada salawat, ya kan? Sampai amma ba'du. Maka, itu maka bacanya. Maka, ya Pak, oleh karena, nah oleh karena bacanya tak, ilmu yang berkenaan dengan, pain titik 3 tuh dengan, bisa ya kalau lah, bisa mendengarkan aja gitu loh, baca kena dulu. Maka oleh karena ilmu yang berkenaan dengan memperbaiki akhlak dan budi itu, dan dia ilmu ini tadi nah, ada satu-satunya ilmu yang fardu ain dipelajari. Jadi belajar ilmu nang ini fardu ain hukumnya, nang di dalam kitab nih. Fardu ain. Fardu ain itu artinya fardu kada kawan diwakilakan, mesti seorang datang. Kada kawan bini aja disuruh, udah mewakili aku dalam dari sana. Nang lakinya di rumah aja. Itu kada kawan we.
mesti datang juga sidin belajar. Amun ada berdosa ngaranjeun fardu ain. Sama sembahyang kan fardu ain, kada kawa be isa anak aja suruh mewakili jar abah itu membingkil aja. Allahu akbar, sebagai isa abah aja, wakili abah aja kamu ke masjid. Pian pang aja, bedom aja bah lu gitu. Kada kawat tak. Nah, ini fardu ain masing-masing. Lain perlu kifayah baik. Kayak kita menyelenggarakan mayat. Bayang mayat misalnya kan fardu kifayah, ikong jadi kampung itu menggawi. Gugur dah kewajiban. Tapi bila kada ada si ikong di kampung itu, lalu aja berdosa sekampungan. Wah, ya. Sama di kampung itu jangan sampai kada ada nang beisi ilmu tajwid. Karena ilmu tajwid itu di kampung tuh wajib ada seikung yang bisa menguasai. Karena hukumnya fardu kifayah. Tapi bila pian baca Quran jangan sampai kan baca tajwid. Jadi fardu ain. Pada saat pian baca Quran jadi fardu ain. Tapi di kampung tuh jangan sampai kada ada seiku-ikung nang kada menguasai ilmu tajwid. Jangan sampai kampung itu kada ada lalu nang kada menguasai ilmu nahwu, ilmu sharaf, ilmu bahasa Arab. Dosa kita sekampungan. Eta ada lah kira-kira kampung kita nih. Jadi bilanya ada lulusan pesantren di kampung kita udahlah nang bisa nahwu sorok, ilmu usul fikih harap bisa gitu nah. Kan ingok bujur-bujur. Kalau perlu jadi kaum di masjid itu malah pasakan dosa sekampungan. Kalau kena dicaan masjid kita tuh napa lo tuh sikikom kaum nang memang bisa. Gampang itu. Ada masuknya di kampung Serang Tiung nih. Satu barang cari lulusan pesantren biniakan kalau perlu. Banyak aja. Lulusan pondok di hilir tuh ada, lulusan pondok di Guru Yusi ada, misalnya kan lumayan lu kakak-kakakan situ tuh ada. Supaya malah pasakan nang kakak itu gitu. Lah karena apa lo gawian kamu. Ini masalah fardu kifayah. Nah, lain fardu ain itu kada kawa diwakilakan macam tadi. Itu mesti asing-asingnya. Nah, ilmu nang fardu ain ini 3. Tauhid. Sudah belajar sampai yang sifat 20 enggak? Itu cukup tuh sekadar apa ngarannya? Sekadar apa namanya itu? Menayakan kewajiban. Cukup sifat 20 tinggal mandalami aja lagi. Nah, mandalami itu sunnah aja lagi. 40. Terus perkunan sudah tuntung juga nah perkunan. Nah, sudah. Nah, ilmu tasawuf ini nah paling ada di mabedinya nih nah. Di nang ilmu dasarnya nih nah. Nah, tuntung sudah berarti ketiganya sudah tak alhamdulillah. Lapas sudah kewajiban tinggal pendalamannya aja lagi. Nah, pendalaman pemakaian ya kan. Pemakaiannya itu disebut tarekat ngarannya. Disebut tarekat. Gini nah kan kisah tasawuf nih. Itu ngarannya ilmu tasawuf, bukan tasawuf. Ilmu tasawuf ngaran tasawuf itu gawi. Gawi itu ngaran tasawuf. Jadi bila masih dipandir lain tasawuf. Tarau bekesan Tuhan ini kesannya. Tasawuf itu bukan lagi ilmu kisah, praktek dan dirasakan. Ngaran perasaan tuh masing-masing. Sembahyang husu lawan kada husu, siapa nama merasa? Orang dong merasa.
Syariat nyuruh sembahyang, ujar ilmu tasawuf sembahyang mesti khusyuk. Sekarang tasawufnya kayak apa? Khusyuk lah sembahyang. Itu tasawufnya. Khusyuk adalah ini itu masih ilmu, masih syariat lagi, masih kau pandir itu. Nah, di kadada lagi kalau sudah kita belajar tasawuf tuh kada menunjuk hidung orang lagi, hidung seorang jangan dilihat. Di tasawuf belajar masalah sabar. Sabar adalah ini, orang sabar kekasih Allah Ta'ala, orang sabar banyak mendapatkan pahala begini-begini. Nih, sabar mesti begini, caranya sabar begini. Mana sabar belum datang? Sibuk ini. Sekarang pertanyaannya, ente sabar kan dalam setiap keadaan itu. Di situ tasawufnya. Kada berduit, kau sabar. Laki menyanyarik, kau sabar. Duit ke tapi ada, kau sabar. Dihina orang, kau sabar. Situ dapat bala, kau menahan. Situ nang ianya. Ini bukan teori. Tasawuf itu bukan teori. Syukur kayak itu juga. Zikrul maut kayak itu juga, zikrullah kayak itu juga, zuhud kayak itu juga. Kita bicara semua di sini. Itu disebut ilmu dan itu syariat. Tarekatnya mana? Dijalankan. Nah, jadi memang tasawuf itu bukan gawiannya, gawiannya. Karena memang di alam sana biar ilmu tinggi, biar apa pemahaman luar biasa, tapi amalnya yang dicari orang. Ente beramal kada? Setelah diamal, beramal ikhlas kada? Cari orang pulang. Situ. Habis kitab tentang sholat, macam-macam sholat dikajinya, mulai sembahyang fardu sampai sembahyang sunat, sembahyang tahajud, sembahyang duha, macam-macam dikajinya. Sekali-kali kada usah sembahyang tahajud. Apa artinya? Mencaramahi orang luar biasa, memadahi orang. Karena kayak bila hendak banyak rezeki harus sembahyang duha. Sembahyang duha nang terbanyak 12 rakaat, nang terabdal 8 rakaat. Sahuran ngan suah lalu sembahyang duha sekali-kali. Itu ngarannya pandir wara. Apa jalan Tuhan? Apa Allah Taala dalam Quran? Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Tuhan tuh jengkel benar orang-orang yang pandirnya wara gawinya ada. Ini kita belajar tasawuf kasih itu, Pak. Kasih itu. Bukan masalah Tuhan. Kalau bicara Tuhan itu bicara marifat, bicara tauhid. Dan perasaan bertuhan hanya dapat kita rasakan apabila kita menjalani jalan tasawuf. Kita hilangkan nangkan baik tadi. Kita isi nang baik-baik, hanyar Tuhan memberi rasa. Lalu sembahyang nyaman, hidup rasanya nyaman. Padahal orang tuh luar biasa ditimpa kemalangannya. Kita lihat musibahnya iya, penyakitnya iya, tapi santai semuanya. Itulah orang bertasawuf. Kayak itu. Rajin, zikirnya rajin, sembahyangnya rajin, luar biasa lawan orang nih. Apiullah, lemah lembut, akhlaknya tuh bagus, dengan inya tuh bakawan nyaman, ada mengalihi. Orang tasawuf tuh kada mengalihi orang. Subhanallah, nah ini. Abah guru kita tuh dipandang aja nyaman, buat orang-orang alim nang sampai sampah-sampah ilmunya dilihati aja nyaman. Makanya apa biar dalam hadis an-nazuru ilal alimil ibadah, memandang wajah orang alim itu ibadah. Kenapa? Orang nang alim itu bila dipandang mengatakan inya lawan Allah. Kalau artis dipandang mengatakan lawan
katipung. Katipung. Ya, Pak. Contoh, melihat Asep Irama. Oh, ingat lagunya apa gitu. Tapi ingat lawan ulama, ingat kepada Allah. Makanya bagus di rumah tuh gambar Abah Guru Sekumpul, gambar Habib Syekh, gambar Habib Omar bin Hafiz, bagus, sunat, mantap. Makanya di rumah tuh jangan sampai kada diisi 5 gambar aja. Satu gambar siapa? Gambar Ka'bah mun kawada di rumah. Nang kedua gambar makam Rasulullah. Anu karena 3, gambar siapa lagi? Gambar kawitan. Ini kadang-kadang di rumah kita kada diisi gambar kawitan. Gambar siapa lagi? Gambar guru. Ada gambar guru. Gambar guru ada, ya kan? Nah, sebutingnya apa? Ya kaligrafi lah. Kursi kah, selawat muriyah kah, nah Allah Muhammad kah, nah, bagus. Dipandang ke Allah, nama Allah, nama Nabi Muhammad, lihat itu nah. Adalah kita pikiran kalain, pasti tak pikir kepada Allah, gitu. Ini kadang apakah gambar kucing, gambar singa di rumah, gambar Jinadin Jidan. Ya, makanya apa? Hanya hendak masuk malaikat rahmatnya, bebulik, nampak betang paha singgenalan. Nah, lanjut. Kita lanjutkan sedikit lagi. Dipelajari tadilah fardu ain, dipelajari. Sedang itu sedang bacanya. Kitab pelajaran yang membicarakan tuha titik 3 di bawah C, membicarakan tentang itu masih belum ada yang agak ringkas. Kitab tasawuf itu biasanya karena taba-taba untuk makam mubtadi, pemula kayak kita. Kada kawa disuruh kitab nang taba-taba kayak kita deh, langsung muak. Enak halo-halo, saya nyaman nih. Maka Jasdin, saya usahakanlah menyusun risalah yang kecil ini. Yang terbanyak saya ambil di kitab Bidayatul Hidayah karangan Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala sebagai terjemah yang diringkaskan. Jika ia benar, risalah sidin bujur, maka adalah semata-mata taufik dari Allah, dari Tuhan. Nah itu sidin, bila bujur dari Allah, ya sidin. Bila bujur dari Allah. Kenapa? Ada dalilnya tuh. Al-haqqu mir rabbikum wala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu sebenarnya berasal dari Allah. Wala takunanna minal mumtarin, dan kau janganlah ragu-ragu dengan kebenaran dari Allah itu. Dan kalau lanjut, jika terdapat kesalahan adalah kekurangan saya sendiri. Nah, bila cacat kada baik, kasalah, hilap segala macam, nisbahkan lawan diri kita seorang. Itu tasawuf. Bila baik, unjuk lawan Tuhan. Bila kada baik, andak lawan diri seorang. Jelaslah.
Itu bertasawuf. Ini kada nang baik unjuk ke Tuhan, nang kada baik Tuhan juga. Itu ngarannya Jabariyah, dan itu kafir hukumnya. Sembahyang, awas sembahyang, ingat akan ini taufik dari Allah. Begitu kan sembahyang, nah ini Tuhan juga bulahkan sembahyang. Iya, kafir orang itu. Mesti bersyahadatnya. Nah, ini masalahnya benisbah-nisbahan. Memang kul min indillah, segala sesuatu dari Allah, tapi adab Allah memadahi. Bila kada baik ikam mati, bila baik datang di aku. Sebujurnya datang di aku bang berdatangan di Tuhan. Cuma bila kada baik ikam nang maafinya. Dah Tuhan melajari tak. Jadi dilajari ba'adab, dilajari ba'akhlak. Nah, nyata sopo kayak itu mulai dari membersihi diri dahulu. Kan kayak itu. Bersihi jahir batin. Kayak itu. Ini ada 3 kalau. Yang pertama ujar ngarannya taholli, buangin ada baik. Hanya tahalli, masukkan nang baik-baik. Hanya terakhir tajalli itu kena tunggui rahmat Allah. Usaha kita cuma 2, buangi nang kada baik, lazimkan nang baik. Itu usaha kita. Selanjutnya tajalli itu hadiah dari Allah, tunggui. Nang kayak ma'rifat itu hadiah dari Allah. Musyahadah hadiah dari Allah. Kapan seseorang bisa musyahadah ma'rifat kepada Allah? Kamila, kalau Allah memberi. Kapan khusyuk bisa didapat? Kalau Allah beri. Supaya Allah beri, gawi-gawian kita. Bila hendak khusyuk, gawi sembahyang dulu. Ini anda khusyuk sembahyang kada mau. Bukan dir pulang bila kada khusyuk usah sembahyang. Aku kada khusyuk sembahyang banyak, aku kada sembahyang aja. Itu kan puas ininya nah. Bapak ikam sembahyang kada khusyuk aja. Bujur sembahyang kada khusyuk kada ada hasil. Bujur. Cuma bila hendak khusyuk ya sembahyang dulu. Bila hendak kenyang, makan dulu. Kada makan, kada kenyang kulira aku makan dia. Makan aja kada. Dihantup dahulu masalah kenyang urusan kaina. Sepiring belum kenyang dia, tambah lagi. 2 piring kada kenyang, tambah lagi sampai dia merasa. Kayak itu sembahyang. Maghrib kada kau khusyuk, isya kaina. Isya kada kau khusyuk, subuh kaina. Dapat khusyuk sedikit. Supaya tambah lagi. Jadi tak keliling ada kada sembahyang sampai mendapatkan khusyuk sempurna. Kapan? Hatta ya'tiyakal yakin, ketika kau mati baru selesai sholat. Jelas. Wa'budullah hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Allah itu sampai datang kepadamu kematian. Makanya Nabi Muhammad tuh kadang ngampihan sembahyang sampai ke dalam kubur sembahyang. Rasul-rasul itu dalam kubur sholat 40 hari aja begana di dalam kubur tuh, kada ada apa-apa. Setelah itu mereka sholat sampai hari kiamat. Ayo, ini kada hanya ilmu upil udah ampihan sembahyang. Ada jelas inya bumbunya itu ma'rifat qulub, ma'rifat ruh aja, ma'rifat jarihnya kan enggak.
ma'rifatnya harus sempurna, zahir batin, gak ada kawal di dalam aja. Kayak apa ceritanya? Nih Imam Ghazali, nah kitabnya kita di Langgar di Masjid, kitab Bidayatul Hidayah, kitab Hidayatul Salikin, parjamah daripada Bidayatul Hidayah. Yo, abal bang di masjid. Ini kebetulan tipis dan sangat ringkas. Nah sudah, kalau sudah di sini kita insya Allah ya, naik lagi. Kita tentukan saya ini lah dari diri sendiri. Harapannya saya kepada yang berpengetahuan agar memberi teguran dan menunjukkan kepada yang benar kalau ada di dalam memang salah-salah di sini. Karena kalian yang sempurna. Nah, sampai situ aja dulu kita mengambil berkat membuka daripada kitab inilah, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Mudah-mudahan kita sehat aja, walafiat beritaan, dipanjangkan umur, dimurahkan segala rezeki, diampuni segala dosa, dan diistiqomahkan di dalam kebaikan. Ini kita ulun hadiahkan aja bertaan sentian, mohon doanya aja kebaikan segan ulun sakeluarga. Demikian, hadanallahu kama ajma'in, wabillahi taufiq wal hidayah wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.